Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Lendi le 15 Avril. Nou demar avek bann gran tit. Dan nouvel tanto, en lot lekol in ganny afekte ozordi bomaten dan en lensidan loder gas, kot bokou zanfan in bezwen ganny transporte lopital pour lasistans medikal. Bann etidyan lekol primer Perseverance in bezwen sorti lekol boner apre ki ti annan etidyan osi byen ki ansenyan ki'n tonm malad an rezilta loder en gas apremidi. PUC in anonse ki apartir ozordi, tarif elektrisite pe redwir par 20 sou pour konsomater. Touzour dan nouvel, travay in komanse pour demolir bann vye flat dan vilaz Zanblon, ex-PMU Petit Paris. Konsey Nasyonal pour Lar e Lartizana e Lenstiti pour Lar in siny lagreman korperasyon pour siport devlopman lar. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. Se avek bokou lenkyetid ki bann zanfan lekol primer Bel-Eau in ganny evakye ozordi bomaten apre en lensidan loder gas. Sa en pti pe avan midi ki bann paran ti vin kolekte zot zanfan. E lanbilans e lapolis ti transport bann zanfan ki ti pe soufer avek sentonm sa gas kot Sant Lasante Rivière Anglaise pour lasistans medikal. Dan 10h45 koumsa, 10h45 pe al 11h ki nou'n konmans ganny bann sentonm. Me selman nou pa'n asire, nou pa'n neseserman panik, nou'n pran en pe letan, kekfwa dan bann 11h30, midi ki nou'n vreman konfirmen ki pe vreman arive. Loder i parey, ou a krwar en loder klorin, i en pe sa kalite loder for ki monte, i mont par lenstans i arete, par lenstans i remonte, me selman ou santi li parey en loder klorin for. Prezan ler premye lanbilans in arive, in konmans pran manrmay, ou konnen ler lanbilans in vini avek sa sirenn, in konmans pran premye group manrmay, lezot group manrmay in konmans panik. Prezan tou dimoun in konmans koste, pe konmans rode ki arive, in vin en pti pe, en pe dezord in a sense, akoz i ti lunch time, nou pa'n kapab vreman kontrol tou bann manrmay, fer parey nou ti anvizaze fer. Bann sentonm se plito bann gratman, bon pe grate lo lapo, i annan ki ti pe santi ou a krwar brile dan figir, i annan ki ti pe annan problenm pour respire, latet fer mal, en pti pe sa bann kalite sentonm parey. Sa ki annan problenm asma, i annan diferan, i annan en group staff ki'n ganny afekte zot osi, zot annan lanbilans avek bann manrmay. Kantite manrmay ziska prezan zot in rikorde avek bann sentonm parey? Nou annan en kantite, bon, pa pou kapab donn ou nimero egzakteman, selman mon konnen nou annan apepre en trantenn ki'n al lopital. Ki zot konman bann staff lekol, ki zot pe actually al prepare la, an vi ki sa sitiasyon in ariv kot lekol, kwa ki next pour lekol Bel-Eau? Nou pa vreman konnen, pa pou depan lo nou, the final say la, nou pou bezwen esper Minister Ledikasyon, bann zofisye, akoz ler zot ava donn nou direktiv, what will happen next, nou ava pran sa direktiv ki pou donn nou. E avan sa en lensidan sitiasyon gas, nou lekip ti pas kot bann lekol ki'n reouver apre ki zot ti'n ganny afekte semenn pase. Sa ti lekol Ile Perseverance Segonder, Beau Vallon e Anse Etoile Primer. Bann direkter sa bann lekol i dir ki tou keksoz in retourn normal e bann lekol pe pran bann prekosyon si en lensidan parey i ariv ankor. Bann zanfan lekol Ile Perseverance, Beau Vallon e Primer Anse Etoile in retourn lekol byen normal bomaten. Direkter sa bann lekol i osi dir ti annan menm en kantite zanfan ki ti retourn lekol ki ti malad apre sa lensidan gas. Kot lekol primer Anse Etoile, bann zanfan pe kontinyen zot laklas byen menm e bann ansenyan pe fer zot leson parey labitid. Direktris lekol primer Anse Etoile, Jacqueline Adolphe, i dir operasyon lekol i retourn normal, me zot pe pran plis prekosyon. Bomaten nou'n fer en letour, nou'n pas dan tou bann laklas, nou'n regard bann zanfan ki mannyer zot ete. I annan enn de laklas ki pa tou zanfan ki'n vini. Me selman i annan enn de zanfan osi, zot pe dir zot ankor annan sa pti lafreyer letan zot pe mazin sitiasyon, akoz i premye fwa i arive en sitiasyon koumsa, ou konnen, zot in vwar fire brigade deor, zot vwar lapolis, ki en keksoz ki pa abitye arive dan nou lekol. Nou dir zot, be on the lookout pour okenn sitiasyon, si zot vwar okenn dimoun ki pa sipoze dan lakour lekol oubyen ki zot pa tro tro konnen, sa osi nou dir zot raporte, e si zot santi okenn loder ki abnormal, si zot pe ganny okenn grate, parey zot ti pe eksperyanse Vandredi, sa osi nou'n dir zot raporte. Osi nou on the lookout pour okenn sitiasyon. Nou'n koz avek sekirite. Sekirite, mon'n koz avek li, mon'n dir li enn de sitiasyon ki bezwen en pti pe pli on the guard. E tou bann lezot staff, taler apremidi nou pou fer en pti briefing pour nou koz en pe lo sitiasyon. I kapab en lezot sitiasyon, i pa neseserman en tel sitiasyon, be okenn levantyalite ki kapab arive, ki mannyer nou pou pran sa en pti pe pli pozitiv. Lo son kote, direktris lekol segonder Perseverance, Marie-May Antep, i dir zot in repran preparasyon bann zanfan pour legzanmen ki zot ekspekte fer byento. Nou'n prepar marmay pour zot bann assessment akoz la, sa semenn i plito assessment avek legzanmen. So, nou pe dir zot pour dir prepar zot e nou anvoy zot timetable, tou keksoz pour zot konnen e annan sa preparasyon. So, nou'n konmanse bomaten, nou'n reasir zot en pti pe, nou'n fer assembly lo tou level, reasir zot en pti pe, donn zot en pti pe bann keksoz ki zot devret gard an tet, si i arive petet i annan en lensidan, okenn lensidan, ki nou pou fer, ki mannyer nou devret kalm, etsetera. Konmsi bann diferan steps ki nou pou swiv si an ka i ariv okenn keksoz. Me premye, nou'n dir zot annan pozitivite, annan lasirans ki tou keksoz pou al byen e nou pou fer nou dernyen semenn lekol, nou pou fer nou dernyen semenn byen. Nou pou kapab fer zot legzanmen. Bann zanfan lekol Beau Vallon ti osi repran laklas e legzanmen. E direkter sa lekol, Philip Morel, i dir dan sa 15 zanfan ki ti'n malad an rezilta sa lensidan gas, 14 ladan in retourn lekol pour kontinyen zot letid. E paran bann etidyan lekol primer Perseverance in bezwen al sers zot zanfan boner ozordi, apre ki en group etidyan, osi byen ki ansenyan, ti pe ganny soulezon, lestoma fermal, vomisman, rash e latet fermal. Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, ansanm avek toulede sekreter prensipal kot Ledikasyon, Myrna Hulantin ek John Lesperance, e lezot o zofisye kot Minister Ledikasyon ti prezan kot sa lekol apremidi pour vwar en pe sitiasyon. Direkter sa lekol, Fred Azemia, in dekrir sa sitiasyon konman fatigan e demoralizan. Dan bann 10 er sonnen, 10 er edmi pe al 11 er, nou konmans ganny bann pti reaksyon, enn de, parey en staff in vin kot mwan, i pe ganny rash lo li, apre i annan marmay osi ti pe ganny sa bann soulezon, lestoman fermal. Apre i annan marmay, nou konmans war marmay vin kot mwan, pe koze, zot pe vomi. Bon, aprezan ler zot pe vomi, pour mwan in enkyetan. Aprezan, ler mon dir, non, nou bezwen call zot paran, fer zot konnen. E apre nou ti konmans annan sa bann loder gas, parey nou dir. Menm apre, bann zofisye lapolis in vini, ti annan enn ek nou bomaten la, depi bomaten. Nou'n fer letour ansanm, nou'n gete, in war ansanm ek mwan bann marmay ki ti pe ganny bann problenm, menm staff. Apre, pli tar, in konmans vin pli alarman, menm bann zofisye lapolis pe fer letour anler, ansanm ek mon deputy. Ler in al kot laklas, zot santi sa loder, zot dir mwan koumsa, be loder i for, me loder gas, zot konpran sa. Kote i vini, nou pa konnen kote i sorti, selman ou pe santi li. E toultan i bann laklas anler. Apre bann anba in ganny en pti pe. In konmans alarman, in konmans vin par enn, in vin de, in vin trwa, apre bon, bann staff osi. So far, parey mon kapab dir ou la, mon annan nef marmay ki'n al dan lanbilans casualty, i annan al Mont Fleuri, i annan La Rivière Anglaise, apre mon annan staff, en counselor avek en staff kot lakres, en teacher. Apre i annan plizyer ankor ki annan bann konplikasyon, me selman zot in al dan lakour akoz paran in vin serse pli boner. Apre i annan ki pe al ek, kekfwa paran ki'n al anmenn zot. Pour nou, i fer trwazyenm fwa, merkredi, be i fatigan. Akoz ou pe gete bann zanfan, laprantisaz, erezman, nou ti'n fini fer nou bann assessment. E la, bann teacher pe koriz zot bann papye, nou pe fer nou bann prosedir, and so on. Ou konnen la dernyen semenn, i en pe demoralizan pour bann staff osi, akoz nou tou nou vini ozordi, latet anler, byen menm pour fer nou bann travay marse, me apre ou war keksoz in arive, i upset zot lazournen, i upset mwan osi, mon fatige. Direkter Zesyon Risk, Sekirite e Lasante kot Minister Ledikasyon, Regina Prosper, in donn detay lo sitiasyon ki zot in analize lo sa de lekol. Premyerman, nou ganny call Bel Eau ki teachers pe konmans santi grate, pa santi zot byen, me ti napa lezot student, anyone. Nou'n ale, nou'n obzerve. Premye obzervasyon, ti vreman kalm, i ti very mild. Me suddenly, within en lespas 5 minit, loder i konmans vini, santi for. E i plizoumwen kot en blok ki vi par devan, kot ou war kot lanmer, kot divan. E i ti bann laklas P1, konmansman, apre bouz anler laklas P3. E from there on, mon pou dir, i annan en pe panik osi. Paran i ganny lenformasyon vit ki zot in vini, akoz nou ti pe release zis sa bann laklas ki pe ganny afekte, ziska ler nou assess tou. Tou lazans in ganny enformen pour vini, pour vin fer assessment. Me by that time, lo kote lekol Bel-Eau, nou'n war sa panik, kot paran in vin anboufte ansanm, e zanfan pti panik. So, i annan bokou bann sentonm ki zot pe gannyen. I napa nanryen pour fer ek sa bout gas, exposure, e i annan pour fer avek sa panicking. E pour separ marmay, nou'n war, nou ganny en pti pe latet fer mal lo sa kote, mon pou dir fransman, se akoz laz zanfan, pa pe ekoute ler ou pe dir zot serten keksoz, e akoz i per, i normal, nou bezwen reasir zot, koz avek zot, sa ki'n plere, in plere. E sa i en keksoz ki vreman sagrinan, nou pe esey rode ki sa lakoz. E la nou annan diferan tes ki'n ganny fer avek Public Health Authority, lapolis, ki'n al dan bann diferan spot pour zot vwar. E firemen osi in fer zot bann tes avek zot bann masin pour regarde. Me ziska prezan nou still pa ankor konnen kwa, me selman i annan landrwa kot loder i vin en pe for, en zaparey Javel Chlorine. Divizyon Zesyon Risk ek Dezas, DRMD, in konfirm sa de lensidan ki'n arive kot lekol primer Bel-Eau ek Perseverance ozordi dan en kominike lapres kot en sibstans gas ki zot pa ankor determinen kwa in afekte 82 dimoun, an partikilye bann dimoun kot lekol primer Bel-Eau e primer Perseverance. Tou le 82 dimoun ki'n raport lopital in fini ganny trete e desarze. Ankor enn fwa, manm piblik pe ganny demande pour kontakte 999 pour okenn ka dirzans. Zot pe demann okenn dimoun ki annan okenn lenformasyon an relasyon avek sa lensidan pour kontakte 133 oubyen 4 28 80 00 pour asiste lanket ki pe fer dan sa ka. DRMD pe reasir manm piblik ki sekirite e proteksyon popilasyon i reste enn zot priyorite e osi zot le remersye manm piblik pour zot konprenezon. Minister Ledikasyon, lo son kote, in fer sorti dan en kominike ki sa de lekol pou ouver demen, me in azoute ki bann paran ki santi zot pa konfortab pour anvoy zot zanfan lekol, zot kapab kit kot lakour pour sa kat dernyen zour trimes ki reste. In annan en dife kot lakres Mont Fleuri tar apremidi e Depite Sef Servis Tenny Dife e Sovtaz, Jones Madeleine, i dir ki pa'n en lensidan ki'n grav. I dir sa dife in konmans dan switch en fan dan sa lakres e tou keksoz in ganny met anba kontrol vitman. Msye Madeleine in fer resorti ki sa lensidan dife kot lakres Mont Fleuri tar apremidi napa okenn lyen avek sa bann lensidan loder gas ki pe arive kot bann lekol an se moman. In annan en lot dife dan en pti lakwizin kot lekol segonder Plaisance bomaten. Lotorite Servis Tenny Dife ti ganny alerte lo sa lensidan ver 7h18. Servis Tenny Dife ti anvoy en masin avek 11 zonm. Letan ki zot ti ariv kot lekol, dife ti'n fini met anba kontrol. Direktris sa lekol, Jenny Kilendo, i dir ki tou keksoz in ganny met anba kontrol ase vit. Bomaten, dan bann serten ka koumsa, i annan en staff ki'n alert nou konmkwa i annan en dife dan en pti lakwizin obor tuck shop. So, deswit ki nou'n fer, nou'n kontakte Fire Services, nou'n evakye marmay kot nou assembly point, e nou sekirite in ede pour tenny dife, met li anba kontrol, even avan ler emergency services in arive. Ler nou sekirite in ede, i pa'n pran bokou letan, in ti 5 minit koumsa pour met dife anba kontrol. Apre ler Fire Services in vini, akoz ti ankor en pti pe annan en pe lafimen anler dan plafon. So zot osi pa'n pran zot bokou letan, 10 minit koumsa pour met keksoz anba kontrol. Nou al lo en lot size aprezan, i annan PUC ki'n anonse ki apartir ozordi le 15 Avril pou annan en rediksyon dan tarif elektrisite. Kou ki PUC peye pour karbiran avek SEPEC in redwir e 60 poursan sa rediksyon pou ganny tire lo kou ki konsomater i peye, e 40 poursan pou ganny kolekte par PUC pour zot plan lenvestisman. PUC pe ganny en rediksyon dan pri ki zot peye pour karbiran avek SEPEC. Sa i vedir i pou annan en rediksyon 34 sou par unit dan pri elektrisite. Me vi ki PUC i annan plizyer proze lenvestisman pour ogmant kapasite e met azour zot lenfrastriktir, zot in deside pas 60 poursan sa rediksyon lo konsomater e gard 40 poursan pour finansman zot proze. Konsomater pou annan en rediksyon 20 sou par unit lo kou ki zot bezwen peye pour elektrisite, e PUC pou gard 14 sou pour al ver zot proze lenvestisman. An mwayenn, pri ki PUC i pey SEPEC fuel, nou'n vwar en rediksyon anviron 1 roupi 25 sou. 1 roupi 25 sou dan pri karbiran, rediksyon, i vedir ki elektrisite, tarif elektrisite, i devret ganny en rediksyon par 34 sou. Me nou, nou pou fer en rediksyon 20 sou lo en balans, en lapros balans kot PUC pou retenir 14 sou dan sa rediksyon pour al anver lenvestisman. Bann meter ki nou pou lir dan sa laprosenn 3, 4, 5 zour ki pe vini, i posib zot pa pou war gran rediksyon dan zot bil elektrisite. Sa rediksyon pou plito reflekte dan lot mwan ler nou lir elektrisite bil ki zot in konsonmen plito pour mwan Avril. A lenstan la nou pe lir konsonmasyon Mars, apre en bout dan Avril. E se pour sa rezon ki zot pa pou vwar sa gran benefis, or sa benefis ki annan apre ki nou fer sa rediksyon dan tarif. Msye Valmont in dir ki sa 14 sou pou al ver finansman bann proze ki PUC i annan otour pei e i pou anmenn plizyer benefis pour manm piblik a long term. So nou pe kontinyelman envesti dan upgrade, renouvle lenfrastriktir PUC. E sa i koute, nou dernyen revi ki nou ti fer, nou ti vwar pour dir ziska 2026, 2027, i pou kout nou anviron pre 2.6 bilyon roupi, baze lo sa bann proze kapital ki nou bezwen fer. So i enportan ki nou'n reviz tarif, nou'n fini fer lazisteman dan delo avek sewage, nou pa pou tous ankor. Nou pou kontinyelman tous elektrisite pour ki fer ki apozisyon PUC pou kapab kontinyen ogmant son servis ki donn son konsomater, ogmant performans osi, e delivre en servis en pe pli kalifye. PUC in dir ki zot pou kontinyelman obzerv pri karbiran e zot prosen revi pour pri elektrisite pou fer ver milye Zilyet sa lannen. Nou kontinyen avek nouvel. Kontrakter in konmans travay demolisyon e netwayaz bann vye flat Vilaz Zon Blan, Petit Paris. Sa pou swiv ek dezyenm faz konstriksyon nouvo flat dan sa vilaz. Gouvernman in vwar li neseser pour demolir sa bann batiman o pli vit posib apre leksplozyon le 7 Desanm. Depi semenn pase, travay in konmanse pour demoli de blok flat dan Vilaz Zon Blan, Petit Paris, ki mye koni konman ansyen lakaz PMU Gard Bate. Sa bann lakaz in la pour plis ki 40 an e in dan proze gouvernman pour fer bann nouvo lakaz dan sa landrwa. Premye faz Vilaz Zon Blan ti ouver an Oktob 2022. MNA Cascade Philippe Monthy i dir ki plan pour Vilaz Zon Blan pe byen ale. Proze ki ti dan plan se sa 24 unit affordable housing ki pe al ganny konstri en pe pli ba zis akote, an alan anba kot barak i ete. E sa en proze li pou al konmanse an Zen, i dan faz tender la. E li 24 unit affordable housing. So sa i form parti dezyenm faz sa proze ki nou deza vwar 24 unit ki la, nou'n allocate avek 24 fanmir. So, sa i proze ki ti dan plan. Kot nou ete, obviously, wi, ti dan plan, me pa de sito. Me ler leksplozyon in arive, prenan kont laz sa bann lakaz ki ti annan, i pa ti safe pour kit sa bann fanmir la. E nou'n bezwen relocate zot Perseverance dan 16 unit ki ti pe al pour 16 nouvo fanmir. E ou kapab mazinen, sa 16 fanmir ti pe espere pour Nwel pour zot antre dan zot nouvo lakaz e zot pa'n kapab fer li. So, mon konpran en pe zot soufrans. So, la sa proze in vin en nesesite. E donk, sa 24 unit pli ba affordable housing i pou ganny fer pour relocate sa bann fanmir ki nou'n bezwen bouze sorti isi la, anvoy zot Perseverance, so zot pou ganny mete dan sa 24 unit ki pe al ganny fer, ki pe al konmanse an Zen. E apre, obviously, lezot dimoun ki'n lo lalis lakaz Cascade pou ganny konsidere akoz nou annan dimoun ki pe espere pandan plizyer lannen osi. Isi kot nou, nou pe debout, zot in vwar en nesesite pour antre, pour vini, pour fer sa travay osi. So, sanmenm sa ki ou vwar aprezan la, sa bann lakaz in ganny demoli. Ki orizinalman, i ti pou osi affordable housing, me lide se ki nou melanz en pe, nou mix en pe, olye fer zis affordable housing, sa lide fer sa unit, sa de blok mid-range condo osi, isi la, in vini. Prenan kont lespas ki limite, sa proze pou en proze ki pou senk letaz, mid-range condominium, e ki sipoze, si tou keksoz i al byen, finansman i ganny secure, i sipoze konmanse lafen sa lannen. Demolisyon e netwayaz i ekspekte fini an Me sa lannen. Gouvernman i osi annan plan pour plis lakaz mid-range condominiums en pti pe pli o kot ansyen masin koltar ti ete. Laba, pou annan devlopman 32 unit lakaz. MNA-MOTI i swete ki sa bann konstriksyon i a kapab soulaz en pe demann lakaz pour bann zabitan son distrik, kot in osi demann zot pour reste pozitiv. Cascade in pas atraver en moman difisil, san presedans. E i bon pour nou touzour get a lavenir, pour nou reste pozitiv. So, i annan en kantite keksoz pozitiv ki pe arive dan distrik, e sa bann proze lakaz i enn parmi. Lakour Dapel in konmans son premye sesyon pour sa lannen bomaten. Prezidan Lakour Dapel, Ziz Anthony Fernando, in dir zot napa lentansyon pour anvoy okenn sesyon, alor si i arive ki zot pou bezwen evakye, bann sesyon pou kontinyen dan lasal ansyen Lasanble Nasyonal, National House. I ti pe fer referans avek lensidan semenn pase, kot ti annan kek loder soupsonnen gaz dan sa landrwa. Bann sesyon pe fer bomaten ek apremidi ziska sa Zedi. Son lannmen bann ziz pou ekrir bann zizman e zot pou delivre sa Vandredi le 3 mwan prosen. Ziz Fernando in demann korperasyon bann avoka akoz progranm travay kapab sanze e i annan ka ki kapab pas pli boner. We'll be sitting here in the Court of Appeal, but in the event of something happening, we have made already arrangements at the National House, the former parliament, to move there. So bear with us. We need your cooperation to go on with this session. Under no circumstances do we intend to adjourn any hearings. Please do wait. Although some of your appeals may be listed for hearing at 2 o'clock, we might take it up soon if the other two appeals are. So whoever has cases the whole, any time during the day at 2 p.m. This may happen on other days also, because we find that some of the appeals may not take that much, because some of you have filed very comprehensive written submissions. There would be only very little for you to argue about, or we would be seeking clarifications on. So we would be able to maybe go on with these appeals, those even listed at 2 p.m., unless, of course, you have a personal difficulty, we may take it up in the morning itself. So we need your cooperation for that, and please help us out in these times, especially so that the earlier we can get through with these cases, it will be good. Lenstiti pour Lar ek Design e Konsey Nasyonal pour Lar ek Lartizana in siny lagreman korperasyon pour siport devlopman lar. Sa lenstitisyon ti deza siny de lagreman parey dan lepase. Sinyatir sa lagreman ti fer kot Lenstiti pour Lar ek Design Anse Royale, dan prezans Sekreter Zeneral Lenstiti pour Kiltir, Leritaz e Lar, Sef Egzekitif NACC, direktris e manm bord SIAD e bann etidyan, pardon. Sinyatir sa lagreman ti osi koensid avek Lazournen Enternasyonal Lar. Sete an 2013 ki premye sinyatir lagreman sipor e korporasyon anver devlopman lar ant Lenstiti pour Art and Design e Konsey Nasyonal pour Lar ek Lartizana. Dezyenm ti an 2019, e SIAD ek NACC in vwar li neseser pour siny ankor en trwazyenm fwa sa lagreman apre ki ti'n ekspire. Direktris SIAD, Christine Chetty-Payet, i souliny lenportans sa lagreman. Atraver National Arts and Craft Council, ki konman zot fini avek zot letid osi, se zot ki pou, parey nou dir, fer sa koneksyon, ede fer sa koneksyon ant letid e lemonn travay apre. Zot ki pou ed nou bann zenn pour zot devlope, zot kree sa lyen. Sa lyen i enportan e parey toultan nou tann dir pour dir marmay ler i fini, parfwa zot pa tro konnen kot pour ale. La ozordi, i en fason pour zot ganny sa lenformasyon ki kapab arive avek zot. E enn bann bon keksoz ki mon vwar NACC in fer lannen pase, anefe konmansman sa lannen, se zot pe kree, zot in kree en database pour tou bann etidyan ki graduate, bann etidyan ki fini zot letid kot SIAD. Sef Egzekitif NACC, Jimmy Savy, in osi met lanfaz lo en tel korporasyon e sipor. Nou'n travay ek zot e zot in ed nou pandan Bienal Sesel, en group 10 etidyan ti reste ek nou pour preske en mwan, zot ti ganny formasyon, i annan bann rezidansyel ki nou'n fer lannen pase, e bokou lezot kolaborasyon ki nou'n fer, e sa renouvle ki nou'n fer la, i pou ed nou kontinyen ankor sa travay ki nou fer, e plito al en pe pli devan. E Sekreter Zeneral Lenstiti pour Kiltir, Leritaz e Lar, David André, i dir ki sa lagreman i montre langazman SIAD e NACC pour met lar lo en pli o nivo. Lar avek kiltir i mars ansanm, e sa i sa pon, si ou le, ki konekte tou dimoun, pe enport dan ki pei ou reste, dan ki kominote. Letan nou pe koz kiltir, nou pe koz lar, i anmenn nou ansanm. A lokazyon Lazournen Enternasyonal Lar, etidyan e travayer SIAD in fer plizyer aktivite kot sa lekol. Sesel i annan loportinite pour fer plis progre dan lanmizik avek bann nouvo ansenyan lanmizik sorti Kiba. Sa i vin apre ki Sesel i siny en lakor kiltir avek Kiba ki pou permet le de pei annan lesanz korperasyon dan domenn kiltir osi byen ki akademik. Sinyatir sa lakor ti fer bomaten kot biro Departman Kiltir. Se Lanbasader Kiba pour Sesel, Marta Hernández Canero, ki'n siny sa lakor lo lapar Kiba, e lo kote Sesel, se Sekreter Zeneral pour Lenstiti Kiltir, Leritaz ek Lar, David André. Dapre Msye André, sa lakor i a permet Sesel benefisye avek lekspertiz bann Kiben. Nou bezwen bann formater, nou bezwen bann enstrikter kot lekol lanmizik, e Kiba zot annan bann profesyonnel, zot annan bann dimoun ki annan sa nivo, e ki zot pare pour vini pour ed nou. Donk pour fer nou progranm lanmizik, par egzanp, avans pli devan, zot annan ekspertiz dan domenn prezervasyon leritaz, nou kapab ganny bann dimoun sorti Sesel, par egzanp, pour ale pour al fer staz laba, pour aprann serten keksoz teknik, oubyen ganny bann dimoun pour vin isi, pour ed nou, pour konsolide, pour set up serten keksoz ki nou bezwen. Donk, parey mon'n eksplike, sa i pour prezan pran bann form aksyon spesifik ki bann keksoz nou bezwen fer, e sa i pou en benefis vreman gran pour Sesel. E parey mon dir toultan, ou konnen kiltir i en keksoz ki pli gran ki sa ki nou kapab mazinen. Kiltir non selman i konekte bann dimoun diferan pei, me selman i ede partaz konesans, partaz ekspertiz e anrisi nou. E sa en moman ke vreman nou kapab benefisye en kantite par lekspertiz ki Kiba i kapab donn nou e fer nou popilasyon, nou kominote, nou sosyete grandi, anrisi e annan bann rezilta tanzib pour nou bann progranm. Zisteman, sinyatir sa lakor i koensid avek 46yenm laniverser relasyon diplomatik ant Sesel ek Kiba, ki ti etabli le 12 Avril 1978. En relasyon ki Madanm Canero i dir zot anvizaze devlop plis. We are trying to develop more in cooperation. For example, continue with the health cooperation, cultural cooperation, not only with the arts school. We think that we have another fields that we can explore. For example, between our national libraries, conservation of the heritage, and many other fields inside the culture. We are trying to sign, for example, an MOU regarding the environmental issues. And recently, with the visit of the Minister Radegonde to Cuba, we signed the sport agreement that I think that will be a very good opportunity for both countries for continue with our relation. Madanm Canero in osi dir ki Kiba pe ekspekte bokou avek Sesel la ki zot in siny sa lakor. It will be a very good opportunity for promote in Cuba the rich Creole culture that you have here in Seychelles. In our side, I know that they have a very big expectation. So for us, will be a very good pleasure to receive in Cuba your art. And for example, we will have the Bienal of Havana at the end of the year. We are trying to agree for some artists go to Cuba. For example, can be George Camille, can be another young artist that can participate in this important event in Cuba. That will be a very good opportunity for show the art of Seychelles, the Creole culture of Seychelles in Cuba. Bann zanfan dan group Pareo Praslin i konn plis lo ki mannyer disab i formen e lenportans resif koray. Sa ti atraver en laklas ki ganyan konpetisyon Fondasyon Danny Faure, Vicky Durand, ti fer avek zot. Sa semenn, bann zanfan dan klib Pareo i aprofondir zot konnesans lo ki mannyer disab i formen e rol enportan ki bann koray i zwe. Envite pour ansenny laklas ti Vicky Durand, ki ganyan konpetisyon Fondasyon Danny Faure pour kategori linovasyon losean. Sa ki Ryan Cedras in aprann ti annan en lefe lo li. I sorti kot ros, ler ros i kase, i sorti ladan bann pti lapousyer, i al dan delo, e i fer li, i blan. I annan diferan kalite kouler osi. Sa parrot fish, i manz sa manze ki pe rode dan sa koray, e i kaka sa 200 pounds. 200 pounds kwa? 200 pounds de poz kaka. E son kaka i sanmenm sa disab ki nou mars lo la? Wi. Ki mannyer ou santi ou, ou oke avek sa, ou? Mon pa tro oke. Proze ki Vicky Durand pe antreprann dan kad sa konpetisyon ki'n gannyen, i fer koray pran dan bann boutey an ver. I en proze ki pou enplik bokou travay. Miss Vicky i dir i pou apresye led bann zanfan tou laz. Nou pou pran plis bann gran marmay pour nou kapab, zot pou ganny teach. Zot annan bann pti course ki zot pou actually konmsi fer avek mwan lo sa diving. First of all, i annan sa actual diving courses ki zot bezwen fer pour zot ganny sa leksperyans plonze. Apre, i osi annan sa course coral conservation ki zot bezwen pase. Bann pli pti marmay, of course, nou pou bezwen zot. Be it si zot pa kapab al dan delo, i annan bann keksoz online ki nou kapab fer. And also, nou annan bann classes also, parey ki mon fer avek Pareo la. Nou annan indoor class, kot nou fer bann pti session, kot nou koz lo koray, nou koz lo pwason, or anything ki annan pour fer avek lanmer. Proze ki Miss Vicky Durand pe antreprann pour ede avek de problenm. protez resif koray e retir en pe bann boutey an ver ki ariv lo landfill. Minis pour Zafer Entern Errol Fonseca pou dan Lasanble demen pour reponn en kestyon irzan MNA proporsyonnel US, Wallace Cosgrow, konsernan bann lensidan loder gas dan rezyon Ile du Port e Perseverance. Osi dan Lasanble demen pou annan Minis pour Later, Lakaz, Billy Rangasamy, ki pou reponn en kestyon san notis MNA Perseverance, Desheila Bastienne, konsernan bann lalimyer semen Perseverance ki pa pe fonksyonnen. E Minis Rangasamy pou osi reponn lezot kestyon bann manm konsernan son minister. I osi annan en mosyon lo progranm travay Lasanble pour sa semenn. Minister Ledikasyon avek son bann partner in akeyir en premye edisyon Educational Regatta pandan wikenn. Sa aktivite sportif ki ti pe regroup plizyer lekol segonder dan rezyon Was Mahé ti deroul lo lans Port Launay. Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, in dir ki sa aktivite i osi an liny avek progranm nasyonal kont lobezite. Sa aktivite ki nou pe fer la, ou konnen Sesel i annan delo. E nou pa war nou zanmen ledikasyon sirtou organiz en aktivite lo lanmer, open water, open sea, parey ki la koumsa. Mon ti anvi fer aktivite pour bann zanfan. Nou ti anvi teste gete ki arive, ki mannyer i fer, ki pou arive. E anmenmtan pour anbeli nou kanpanny Stop Obesite, nou met sa ansanm, bann tim in dakor pour nou fer en education regatta. E ozordi ki nou'n war, zanfan i annan en lanvi pour bann aktivite lo lanmer. Donk la mon pe al pouse pour nou kapab fer ki aktivite lo lanmer, sport, pour bann zanfan dan lekol, i vin en realite. Donk nou pou al rod tou nou bann partners ki nou kapab travay ansanm pour fer ki sa i vin en realite. E sa nouvel lo Singapour i anmenn nou alafen bilten pour tanto. Nou bonn kontinyasyon pour swiv bann lezot progranm ki SBC i annan pour ofer la aswar. Pas en sware agreab. Bonswar.